Pamiarsa, Polresta Denpasar nglaksanayang rapat koordinasi rakor pengamanan Hari Raya Idul Fitri warsane mangkin magenah ring Gedung Pesat Gatra. Ring rakor inucap kabligbagang indik pamidabdab ring sajeroning nampenin pamargi kramane tur maning palinggihan sane ngranjing wilayah hukum Polresta Denpasar. Rakor inucap kapimpin oleh Waka Polresta Denpasar AKBP Made Bayu Suta Sartana. Ring galah inucap, AKBP Bayu ngulengang indik mabuatnyane prakanti pantaraning makudang-kudang baga sane mapaiketan ring sajeroning ngraksa katreptian salami libur Lebaran. Waka Polresta ngwedarang panincapan parikrama salami Hari Raya Idul Fitri, inggihan sane nglaksanayang mudik wiadin sane rauh ka Pulo Bali patut molihang uratian utamanyane ngeninin pangamanan. Sapunika taler Kabag Ops Polresta Denpasar Kompol Ketut Tumiasa maosang, Operasi Ketupat Agung warsane mangkin kamargiang terpusat saking Mabes Polri. Operasi puniki ngulengang ring pangamanan jalur-jalur utama krama sane mudik. Tios punika, pangupaya nampenin panincapan volume kendaraan salami periode mudik malarapan pamargin rakor punika kaptiang samian baga sida maprakanti antuk ngraksa katreptian miwah katertiban salami pamargin Idul Fitri. Tetujonnyane mangda kramane sida nglaksanayang hari raya antuk aman tur trepti. Kertanegara, Bali Post.